Ngelizwi labantu abanjani? Abamnyama. Amen. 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 Xa uthetha nge-Ethiopia, amaTopiya, uthetha ngelizwe labantu abanjani? Abamnyama. Amen. Indoda ekuthiwa yeyiphathise uYesu umnqamlezo yeyingumntu enjani? Omnyama. Indawo kwaqonda uba uYesu uzawuba seyifu xa ebuye engumntana yaba yiAfrika. Amen. Amen. Kodwa kukho abantu abashumayelayo bathi le nto yenza ngamavulu, nalahlekisa ngabamhlophe, nalahlekisa ngoondlebe zikhanyelanga, banikwa ibhayibhile basebethatha imali yenkomo. Amen. Amen. Kanti ayikho njalo. Abantu abamnyama nangoku kuthiwa ikhona inkosi yaseEthiopia. Amen. Amen. EEthiopia laba kuSomalia. Amen. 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 Kuthiwa inkosi yaloo ndawo yayingawulawa le nkosi yobepresident. Amen. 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 Kwathi xa kufika abelungu abahamba ngeenqanawe sebephethe ibhayibhile. Amen. Bemvezela uba fondini ngale size ngayo apha nto esinayo. Wathi imandla ibe ecaleni ngokhuphe yakhe wajonga iyafana. Amen. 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 That means kwakukudala kakadiyakade uThixo esaziwa phi ngabantu abamnyama before 1652. Amen. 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 That is why nathi ukukhula kwethu sasikhule kusithiwa kuyocela imvula kungekho mntu ophethe ntoni? IBhayibhile. IBhayibhile. Amen. Kuyocela imvula kuThixo, kufike kuqabela indawo kuyothandazwa, Amen. kubuye kuthandaziwe, kucule iingoma zasecaweni. Emveni koba inethe manyanya imvula kungayiwanga maxhantini, Amen. kungayiwanga mnyanyeni, Amen. kube kubani? UThixo. That means uThixo kudala esaziwa abelungu bengekafiki. Amen. Hallelujah. Amen. So for the sake of wena usindisiwe, kwasindisa nabantu abaninzi. Hallelujah. Hallelujah. Ayipheleli kwinsindiso yodwa. For the sake wena ukwazi ukunika omnye umntu imali. Hallelujah. Amen. Naye akuhlomesela kunika imali ngabantu abangayaziyo. Hallelujah. Amen. For the sake wena ukwazi ukukhula ihlangu okanye ukwazi ukuthenga isihlangu eshobo osinike umntu ongenaso. Nawe ngenye ilanga usezoba nesizukulwana, nawe ngenye ilanga usezokunika ngomnye umntu into ongenayo. Amen. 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 Andibesela apha. Hallelujah. Amen. Ngenye ilanga ndizothula anayo lenye into. Uthi Amen. xa uzive umntu akunike into ongenayo. Amen. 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 Usezakho umntana ke ade ehamba engazi uba makaphume ngeyiphi indlela, adiba nomntu awazi wena, abe mntanam uyalahleka. Umalanga le ndlela. Amen. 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 Ngoba amaXhosa athetha athi nathi inyawo nampungu. Amen. Amen. Kanti achaza into yoba wena uphila beKapa, Amen. mna ndiphila beKapa, ndikhe ndiye eRhawutini. Amen. Xa ndifike eRhawutini ndivele ndidibane nomntu phaya ongudade lowamndeni. Amen. Haleluya. Amen. Kanti umhlawumbi usole ngemali usebhasini ufuna uze eKapa. Haleluya. Amen. Ndingenye yoba ndisazi udadewenu.